Mzibambo uyu mukumuonayo ankagwira ntchito ku Saudi Arabia kwa zaka ndipo atabwerera ku mudzi kwawo pomwe mkazi ndi ana ankazuka kummawa kwina anamupeza magazi okhaokha oti waferatu mawindo ndi pakhomo chitsekerenicho ndipo izi zinazunguza mitu anthu ochuluka kuphatikizapo apolisi ndi mkazi komanso ana a munthu wakufayo. Koma hano mafunso nkumati zitheka bwanji nyumba mokhoma bwinobwino popanda pothyola munthu likupezeka wafa mooneka mochita kuphedwa chonchi. Munthu uyuyu ndi ndani? Nangana pa munthu uyu ndi ndani? Kenako zinatha bwanji? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku otsalawo umawayendera motani? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tiwauza anthu zomwe mukugulisazo tilankhuleni kuti mumve zambiri. Uyu mzimayi mukumuonayu ndi Shanazi ochokera mdera la Patna dziko la India. Shanazi uyuyu nayenso pachiyambipo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula ndipo anali ochokera ku kabanja kodziwa majalini ndi peanut butter. Atafika pa msinkhoti nkumalota za mamuna makolo ake anapanga chiganizo chomupezera omusiyitsa maloto amene wawa ndipo anapeza mzibambo otchedwa Jafaruddin yemwe sanali husband yekha koma anali munthu oti ndalama si mathawa pa iyeyo kamba kakulimbikira komwe anali nako. Jafar anali electric engineer yemwe ankagwira ntchito zake ku Saudi Arabia ndipo mzibambo amene yuyu anali wa zonse momo ooneka bwino anali pa ubale wabwino ndi ndalama okonda family yake nkumaganiza za tsogolo la ana anali ndi chikondi chodzaza kwambiri pa Shanazi. Awiriwa ndipo anakwatirana ndi kufika posonkherana ana awiri. After kanthawi Jafar anaganiza zosiya ntchito kuti azikakhala ndi family pafupi ku India. Koma zonse zinayamba itafika nthawi ya Idi yomwe Jafar ndi mkazi wake Shanazi pamodzi ndi ana anaganiza zoti Idi yawo akayidyere ku chipongozi koma kunalinso nyumba yawo yomwe Jafar anamanga moyandikana ndi nyumba ya apongozi. Onse mosangalala kuti Idi ili pakona. After kusala kudya kwa mwezi watunthu panali pa 2 May pomwe Jafar ndi ana ake awiri anapita kunsika kukagula zokonzekera kuti pa Idi azapyereza anyezi ndi aziphwawo kwawo. Usiku wa tsikuli Shanazi anaphika zokoma monga mwachizolowezi ndipo onse ngati banja anadya mokondwa ndi kupita kogona. Kummawa kotsatira mwana wawo woyamba wokulirapo anadzadzuka mofulumira kuponsa aliyense ndipo choyambirira anapita ku room kwa bambo ake kuti akawapatse moni koma chongolowa ku roomko m'maondo mwa mwana munazizira kuona bambo ake chigonereni pansi okufa magazi ponseponse pali pressure cooker yoti nayo ili ndi magazi okhaokha. Anakuwa mwana ndipo mayi komanso maneba anathamangira amakuwa mwanako. Limene lili linali tsiku loti mapemphero a Idi ali mmawa lake, tsiku looneka mwezi lomwe linkayembekezera kukhala tsiku la chisangalalo linasanduka tsiku la misonzi. Apolisi anayimbiridwa ndi kufika ndipo anatenga thupi nkupita nalo kokalipanga postmortem kokaliyeza ndipo pompo investigation inayambika changu. Apolisi anayamba kufunsa akubanja komanso achibale kuti apeze poyambira. Atafunsidwa mwana yemwe anapezerera thupilo iye anati atadzuka amapita kuchipinda kwa bambo ake nkukamapezerera maloza otenewa. Anafunsidwa Shanazi zomwe zinachitika that day ndipo iye anati madzulo atsikuli anapita onse ku shopping ndipo atabwererako anadya onse ngati family ndipo zonse zinali zabwinobwino kufikira mma 3 o'clock kummawa. Anadzuka atamva phokoso lina lake ndipo atapita kuti akaone phokosolo azibambo awiri anampanga ataki anamukhwatula necklace yodula mukhosi mwake ndiye anamutchinga mphuno iye nkukomoka kwinako sanaziwenso chomwe chinachitika. Apa apolisi anayamba kuganiza kuti imfa iyi ya Jafar inali yokhuzana ndi mbava komabe china chake sichimamvekera bwinobwino. Apolisi maka kuti ndi okubanji ongobwera ku nyumba mpaka kupha munthu ndiye osaba kanthu kupatula necklace chabe ya Shanazi. Apa apolisi anayamba kuganiza maganizidwe ena oti mwina nkutheka akubawawa samafikira kuba
koma anali ndi upandu ozangomupha munthuyu kamba kazifukwa zina. Mwina anafikira chiwembu chabe, komanso apolisi amayimabe mitu pokumva kuti Jafar ukukwa anangofika sikomwe ankakhala ayi. Ndipo kuphatikizapo Jafar wakhala ali ku Saudi Arabia kwa zaka zingapo, choncho analibe woti angakhale akukangana naye kapena kusungirana naye maudani. Apanso apolisi anayamba kuganiza zoti china chake sichikumvesesekabe mu nkhani, ndipo anayamba kuyang'ana nyumbayi pomwe munthu angathe kulowera, ndipo zinapezeka kuti panalibe njira ina iliyonse yolowera komanso kutuluka mnyumbamo kupatula ku main door ya nyumbayo. Panalibe galasi losweka lotsekula, chitseko chosaphwanyidwa limloko ali intact. Apa zinayamba kukayikitsa apolisi kuti mwina nkutheka okuphayo ndi ochokera mu family yomweyi. Apolisi kangapo ndi kangapo anayesa kufunsa mafunso kwa okhala mnyumbamo, koma panalibe chimapereka chilimbikitso kwa nkhaniyo. Kenako apolisi anayitanisa foni ya Shanazi kuti aone omwe ankalumikizana nawo. Foni iyi inali iPhone yomwe mamuna okufayu anamugulira Shanazi iye ali ku Saudi Arabia kuja. Koma atapanga kafukufuku bwinobwino mu foni yonse ya Shanazi palibe anapeza ngati umboni. Komabe izi sizinachotse maganizo a polisi oti imfa iyi munthu wina wake wa nyumba momo akukhuzikapo. Komano ana awiri a nyumbamo samaganiziridwa kwambiri poona kuti anali akadali achichepere ndi zomwe zinachitikazo. Ngakhale kuti anabe amatha kupanga za upandu, komabe anawachosa pa list ya masuspect maso awo onse ndi kukhala pa Shanazi. Apa apolisi anayamba kafukufuku ofukulano za kumbuyo maka kuti awiriwa Shanazi ndi Jafar anakumana motani, ndi chifukwa chani Jafar anabwerera ku Saudi Arabia nkumazakhala kumudzi. Nanga chinawapangisa ndi chani awiriwa kufuna kuzadyera Idi ku chipongozi. Mbiri ya Shanazi kumbuyoku inali motani, ndipo apolisi anapeza ziduswa za kumbuyo kwa Shanazi zomwe zinayamba kulumikizano nkhani yonse. Shanazi ali pa sukulu kumbuyoku asanakumane ndi Jafar anali ndi chibwezi dzina lake Kama. Chinali chikondi chija cha mdokomo choti olowina akadya chokudya nzakeyo ndi kupezeka wakhuta nawo koma asanadye nawo. Chikondi cha awiriwa chinafika posanduka topic pa sukulu yonse. Nkhani ya zikondi za awiriwa zinawapeza aphunzitsi komanso a principal, ndipo anayitanisa makolo a awiriwa kuti anawo akupereka example yachabe kwa ophunzira ena, choncho akhale nawo pansi apange zophunzira zomwe anabwerera. Koma izi sizinapangise kusintha kwa awiriwa, moti pa mapeto pake anachosedwano mpaka sukulu kamba kuti samabwerera pambuyo ndi zikondi zawozo. Kuchokera apa Shanazi anayamba sukulu kwina komwe Kama naye anakayambanso sukulu kwina. Koma sipanaduse nthawi Kama anasiya sukulu ndi kuyamba kumagwira timaganyu nkumasunga ndalama zoti amukwatirire Shanazi, ndipo nkhani inafala pena paliponse. Makolo a Shanazi itawapeza nkhani sizinawamvekere bwino poona kuti mwana wawo ndi okumwa mkaka ndi mabisiketi pomwe Kama ndi uja okhalira kukukuta makaka kukacha kummawa. Choncho iwo anabwera ndi plani yoti mwana wawo kuti akhale ndi tsogolo labwino, kuli bwino akwatirane ndi munthu ooneka kuti azasamala mwana wawoyo mwaubwino mpaka kalekale. Kenako kuchokera mwa achibale ndipomwe ankapeza Jafar. Jafar anali ndi mbiri yabwino kumbuyo kwake konse, mnyamata wodekha, kulimbikira komanso kuopa Mulungu. Ndipo Shanazi anakondwera naye Jafar, ndipo nika inachitika. After ukwati wawo Jafar anabwerera ku Saudi Arabia kumusiya Shanazi kumbuyo. Koma chili mwa mkazi amachiziwa okha. Kumbuyo kuno Shanazi akunenedwayu anayamba kumalumikizana ndi kachibwezi kake kakale kaja. Basitu poti mamuna kulibe, Kama amayamba kusinthano oiro mwa Shanazi. Masiku nkumapita Jafar nkumati zonse nzabwino kumuzi. Amabwera Jafar nkumapita kuchokera ku Saudi Arabia amatha 11 month kunja, pomwe kwawo nkuzakhala mwezi umozi zaka nkumatha mpaka kukhala ndi ana awiri kaya anali ake nsokaya. Jafar poona kuti mavuvu ake akubala ana anaganiza zogula malo, ndipo anagula malo pafupi ndi kwawo kwa Shanazi ndi kumangapo nyumba. Ku nyumba imene iyi anamanga Jafar ndiye kumakhala phwando zedi kamba kuti nthawi zambiri Kama amatha tsiku lonse ali kwa Shanazi kusintha oiro kumeneko mmene angathere, mpaka mwana wachiwiri wa Shanazi anayamba kumamutcha Jafar Abu, kutanthauza kuti adadi. Omwe wankuluyu amaona kuti china chake sichinali bwino, uchimo anali akuudziwa, ndipo ulendo wina atabwera bambo ake kuchokera ku Saudi Arabia mwanayu
anauza bambo akewo zonse ankachita mayi yake. Izi zinabusa mikangano pakati pawo, ndipo mamuna anayesesa kumuuza mkazi kuti ukhalike iwe, ukukula, uli ndi ana Shanazi awiri, uziganiza zatsogolo koma paja akazi saganiza patali, sizinasinthebe. Ndipo Jafar anaganiza zosiya ntchito ku Saudi Arabia nkubwerera kumuzi ndi kumuchotsa Shanazi komwe ankakhala kumpitisa kutali ndi delalo. Anapanga chiganizo Jafar choti Shanazi azingolankhulana chabe pa foni ndi makolo ake kamba kuti paduse nthawi ayiwale za kumene koko, ndipo panatha zaka zingapo Shanazi osapita kumuzi. Ndipo patadusa nthawi Jafar anayamba kukhulupirira kuti apa Shanazi basa anayiwala zakalekale, ndipo anaganiza zoti masiku a Idi obwerawo omwe anali akuyandikira azapite kukaswalira kumudzi. Jafar pa nthawi anali atamugulira Shanazi foni ya new ya iPhone, ndipo anali sure kuti panalibe akulumikizana naye. Koma inu mukudziwa mfiti simasiya kutamba chisawawa ndipo silumphamanda. Mbali inayi anali ali ndi foni ina ya chinsisi yongolumikizana ndi chibwezi chake chabe. Izi paja zikuchitikanso ndi anzathu akuyenda Joniwa. Azimayi ambiri kumapezeka ali ndi foni ina ya chinsisi yomwe amuna sakuyidziwa. Foni imene iyi ankalumikizana ndi bwezi lake lakale lija mamuna wake ndi kumayibisa akamabwera osaziwa zoti mkazi ali ndi foni ya pambali. Jafar nkumati zonse nzabwino, ndipo ndi foni imene iyi munali achinanda kusowa tizakumananso liti, koma atamva zoti akadyera Idi kumuzi. Shanazi anamuuza bwezi lakelo kuti uwu ukhale mwayi othana ndi Jafar mpaka kalekale, kenako iwo adzakwatirane naye. Kama yemwe anali pa chidikiliro kwa nthawi anavomereza za plani imene iyi, ndipo anakonzeratu njira yozamuphera Jafar. Ndiye ndipaja Jafar ndi ana ake awiri ankapita ku shopping muja. Pa nthawi Shanazi atatsala anayitana Kama ku nyumba kuja ndi kumubisa mnyumba momwemo mpaka aku shopping anabwerera. Fisi atabisala mnyumbamo onse ngati banja anadya, ndipo anapita kogona kuja. Shanazi anangoyamba nkhani zopanda pake zosagwirizana, cholinga akangane akagone kwa yekha, ndipo mkangano olengawu unayambika Shanazi ndi kumuuza Jafar kuti asagonenso kuchipindako akagone kwa yekha. Jafar sankazi wa kanthu za maplani a mkazi wake ndi Fisi anali mnyumbamo, ndipo anapitadi kukagona ku rumu ina. Ndipo zomwe zinachitika kenako ndikuwuzani mukamva kaye izi. Ifa Dream Studios timapanga supply katundu osiyanasiyana monga magalimoto a John, zovala zambiri zosiyanasiyana za original, madrone ndi katundu ochuluka osiyanasiyana yemwe sindingamutchula pamene papa. Chomwe timachita ndichoti tili ndi WhatsApp group la WhatsApp komwe timatumiza katundu yemwe tingapezeke naye pa nthawi, ndipo mumasankha chomwe mwakonda. Ife ndikupanga organize kulikonse muli timatumiza. Tilankhuleni pa 0836808836 kapena 0997837478 kuti mumve zambiri. Komanso ndisiya link mu comment box kwa omwe mukufuna kupanga join WhatsApp group limene lili. Basi tukenako anadikilirana agone, ndipo Shanazi ndi Kama anapita kunagona Jafar ndi kutenga pressure kuka ija kumenya naye mmutu mwa serious moti kamozi ndi kamozi komweko iye afere pompo. Pomwe anagonapo mwamphamvu kuti asaphuphenso. Anagogoda kangapo ndi kupanga sure kuti wafa. Awiriwa anagwirizana za plani ya mayankhidwe pa nkhani. Anaphika nkhani yawo yoti adzanene zija amanena zija zoti anamva phokoso, ndipo akutuluka anthu anampanga nayeso ataki ndi kukomoka, ndipo sanaone china chinachitika pamene popo. Atapanga izi pomwe imafika 3 koloko kummawa, Kama anatuluka mnyumbamo ntchito atayigwira kudikirira adzakwatirane nno zonse zikazatha. Shanazi anakalowa kuchipinda kudikirira tsiku lotsatira achite kuzusidwa opezerera zimene zizi akhale wina, kuti kenako iye azayike story ija yokonzedwa ija in action. Koma story yake simamveka paja poti kunabwera mbava, ndipo sizinabe kanthu kupatula cheni chake iyeyo chabe. Basi apolisi anapanga discover foni ina ija yomwe Shanazi ankamubisira mamuna wake ija, ndimo munali zinsisi zinaulula zonsezi. Ndipo pa 10 May 2022 Shanazi anamangidwa, ndipo naye Kama ananjatidwa, onse nkugamulidwa kupita kundende kwa zaka zochuluka kwinaku akudikirira naye Mulungu azakagamulenso zaka zake kumoto. Ana ndi kutsala pa umasiye opanda mayi opanda bambo. Osayiwala kupanga like, comment komanso share nkhani kuti nawo enawo amve nawo.